Kasi inspiration living exemplary. Makungathi xa kufika ukufa siphinde songeze phezu kwentlungu esiyivayo nongabi namali kwethu, siphele thina silusapho sixabana, sikhombana ngexesha kanye sidikana ngalo. Masingalivuyisi utshaba kwakufika ukufa. Injongo yam kukukhulisa, kukukhuthaza, kukomeleza ukuze ngexesha likaxakeka kanokufa uhlaziyeke emandleni. Olu shicilelo kukudibanisa izimvo zika-S. Mendi elusuka kuSek Mqhayi noDr. William Shasha kunye noProfesa uSandile Gxilishe, ehamba ngolu hlobo. Ukufa makungasohlukanisi kodwa kusidibanise. Thina nto zaziyo asothuka nganto, siboneka mhlophe sathi bekumelwe. Sithethe engqondweni sithi kufanelwe. Xa bekungenjalo bekungayi kulunga. Sonke siyagixa kukulahlekelwa ngosimthandayo. Awu, ukufa madoda kunetyala. Nditsho nangoku akuyazi into ekuyenzayo. Manditsho ndithi lirhwaphilili lexhwili, kuba lixhwili indlezane kushiya amagqolo. Yintaka emnyama enqolomalungisa izithombe ezintshulayo zeAfrika. Liqhoka amakhwenkwana lishiya umdlungu. Isela lemfene edlakadlaka kaSathana, into ehlala ihlafuna ingabhungisanga. Imbongi zikufanisa nenkanunu engenazithonga namfutho. Zithi lihashe elinamanqina amakhulu anyathela uwonke-wonke. Bambi bathi yinyoka ethi noxa iluma rhoqo kodwa amazinyo ayo angasinyi. Kufaniswa nenqwelo ethuthi ingayeki. Kuthiwa ngamaciko lixilongo elikhala lingayeki. Ukufa kuhamba apho kuthanda khona, ngoba akukho apho unokuvalela khona, ngoba kuthi kungaphantsi nangaphezulu komhlaba, kube kwakwinzulu yamanzi. Ukufa kudala abahlolokazi kwakunye namahlwempu, intsizi nokugxekana. Ukufa kufana nesela kuba kufika kungalindelwanga. Yiyo le nto umntu ngamnye kufuneka ahlale elindile. Xa siphonononga indalo siqaphela ukuba ihamba indlela yayo engenakuphikiswa, ecwangcisiweyo nengenakuphazanyiswa. Akukho namntu ongasayi kufa, njengoko sibona sifa ngokufa. Ukufa akunamveku,
akunakrwala, akunanja namthi. Maxa wambi kude kuthiwa nento engaphefumliyo ifile. Ubomi abunakho ukubakho xa ukufa kungekho. Ukufa ngumgqaliselo wobomi. Ewe, kuyaluma kuba kudala intsizi kushiya usizi. Ubungozi bokufa kubonakala ngakumbi xa kunduluka intloko yekhaya. Akusweleka kuphela intlonelo phakathi kwabantwana balo mntu mnye. Luqale luvele uthanda de kuxatyanwe ngeli lifa eli. Baqala ukugxekana nabantwana balapha kungenelele nabantu bokuhlala. Eso ibe ke sisiqalo sokwahlukana kolu sapho. Notshabo belikude lusoyika ukuhlasela lufumane ikroba lokungena. Baphethe abantwana beli khaya bezintsalu, mhlambi nalo mzi sowulinxiwa. Uva abantu besithi, awu, lo mzi yayingumzi indoda yalapha isaphila. Basala abantu balo mzi bezintsizana. Bantu bakuthi, nina bantu babhujelweyo ngeli xesha, ndifuna ukuthi ukufa kuni kuze kunidibanise, nimanyane nibe banye. Ngoba ukufa kusenza sigixe, sigqugquleke kanti siyabhadula. Kodwa sibe nethamsanqa ngokufika bakwalizwi batsho bathi kuthi siyabhampila, ngoba ukufa ngumtyenenezo wogoduka, umendo omhlophe onqumla phezu kweYordani. Phonoshono lelemvela, kanti ngaphesheya lelokuphumla. Hamba, hamba kufandini. Kodwa ndiyafuna ukuthi utshaba lokugqibela ubhangiswa kukufa. Bonke abafa ngokholo bengawafumananga amadinga, kodwa bawabone kude, bavuma, bakholosa, bathakazela, batsho into yokuba bona bangabasemzini. UThixo abanjalo, incwadi yamaHebhere uthi, ubakhela ikhaya elingakhiwanga ngazandla, abalibekeweyo bona bakufika ekhaya. Bantu bakuthi, thethani amazwi afana nakaJobhi, athi nguThixo ebenika, ikwanguThixo othabathileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Kodwa thina sihlale sibambisene, sihleli ngoxolo. Wangala mazwi anganikhuthaza ngexesha lobumnyama ebomini benu.